Eru Freyr, það er mikið álag á liðinu, ekkert bara að sjá á leikmönnum, engin kvartað en eitt slíkt yfir álagi? Nei, engin kvartað og það sést ótrúlega lítið á liðinu. Það hefur bara heppnast rosalega vel að vera að dreifa álaginu og svo eru sjúkrateymið og standa sig rosalega vel. Þær eru mjög duglegar að nýta sér aðstöðuna, þar sé að við séum með nuddara og sjúkraþjálfara og lækni á svæðinu. Það eru bara alvöru stelpur og hugsa sig eins og atvinnumenn og það eru bara allir í góðu standi, 7, 9, 13. Nú er einhver leikmenn sem án að spila kannski meira en aðri eins og Glódís og Hallber, þú ert ekki træddur að nota þær leik eftir leik? Glódís, Hallber og Sara eru búin að spila mest og jú, ég er alveg hræddur við það. Það er alveg klart. Það eru búin að standa sig mjög vel og höndla álagið vel. Sko, Sara er náttúrulega supernatural fitness freak og Hallberg hefur alltaf verið það líka og Hallberg er náttúrulega á sísoni í Ítalíu þannig að hún er náttúrulega á allt öðrum stað en stelpurnar og svo Glódís virðist hafa sömu eiginleika og Sara Björk, hún fljóta ná sér til leiki og við erum búin að vera heppin með högg og annað þannig að allt í góðu en ég þarf að huga að því núna að gefa þeim smá hvíld. Við skoðum næsta leik á móti Kína, ertu búin að kynna liðið vel? Já, við erum búin að kynna okkur þar vel. Það er það liðs við þekktum hvað minnst við komum. Þannig að við settum smá orku í það í gær að horfa þeirra leiki og skoða og virkilega erfitt lið að spila við sýnist mig og það eru mjög duglegar, skipulagðar, samstilltar og það eru sterkar. Þetta er ekki svona kannski eins og maður hugsaði fyrstu litlar og nettar heldur eru þær mjög sterkar og þær virðast verið í mjög góðu formi. Nú segir sumir að komið nánast með nýtt lið á hverju ári kynverjar, er það tilfellið? Herðu, ég hef bara ekki það. Ég er ekki búinn að skoða það. Ég er búinn að skoða þetta lið sem er hérna á svæðinu og það er bara fruslið. Hvernig ætlarðu að stilla þessu upp? Þú gerir væntanlega einhverjar breytingar á hópnum? Já, við gerum nokkrar breytingar á liðinu bara eins og við höfum verið að gera. Halda áfram að rúlla álaginu og gefa leikmönnum tækifæri og komast inn í það sem við erum að gera og við erum á mjög góðri leið með það. Bæði leikurinn á móti Noregi var gott merki um það og svo æfingarnar núna síðustu daga. Þetta tekur tíma en leikmenn eru mjög opnir og duglegir að læra þannig að ég er mjög ánægður með það sem við erum búin að ná að gera hingað til. Og allar klárar í slaginn? Allar klárar í slaginn. Ólína er að koma tilbaka. Hún er eina sem er búin að eiga við einhver meiðsli sem hafa haldið henni frá leikjum. Þannig að það er bara jákvætt og það gerir þetta allt miklu skemmtilegra fyrir leikmenn og þjálfara.